Pernah nggak sih beli bahan makanan baru 2 hari di kulkas, nggak taunya udah layu atau basi? Ternyata ada cara simple biar makanan tetap fresh sampai berminggu-minggu. Dengan alat ini, udara di dalam kemasan langsung disedot habis. Nggak ada lagi oksigen yang bisa bikin makanan cepat rusak. Jadi lebih higienis, awet, dan hemat uang karena nggak ada makanan yang terbuang. Dengan alat vacuum sealer ini, aku sih sekarang nggak takut lagi untuk belanja banyak sekaligus. Karena semua bisa disimpan kayak gini, jadi lebih fresh dan awet. Jadi praktis banget dan hemat kan?